Viewers, ani hai nwngo lamsogo The Voice of Tripura channel o. Omo tabuk motor stand kwcham gana o. Tini mangpili tisamani hwnkhe mo hwnkhe kwcham agini bubagrarokni molni building. Hwnkhe tabuk yango chwng naikha hwnkhe nugo, yango hwnkhe kwtal building tisamani. Bubagrarokni molni building kwchamno swbai khibibaikha. Building kwcham kwcham swbai khibijak baikha. Hwnkhe building kwtal kwtalni bagwi chini bubagrarokni molni swkangni building kwchamrok kwrwi wng thangbaikha. Omono kaisa phainai ulni pirini chwrairok ni bagwi belai kheno kaisa hamya eba chini ha mwswkni simno hai hinwi chwng romwi ang thangnaikha. Kwcham building kwrwikha. Tabuk bebakno kwtal building se nuksi. Omono kaisa belai khe uanama singsa, kirima singsa omo hai. Naitwi se oi chwng nangno phunuk tongo. Dal bidalni kokrok, besar basarni kokrok, uansukjaknai, sijaknai, chongjaknai omo hai kokrok. Hambai norok naitwi se.